Ламаз дитар зина дарел доккха къа ду. Къеркъа маларел а доккха къа ду. И ламаз шена тӀедиллина хилар тӀелоцуш и валахь а, ламаз тӀедиллина дуй ма хаьа шена, долор ду ша, Дала мукъалахь, Дала гечдойла шена, олу-кх цо. Делахь ламаз деш вац-кх и. И стаг зина дечул а, къеркъа молчул а, марха ца кхобучул а, закат ца лучул а, риба дуучул а воккхо Ӏеса стаг ву-кх и. ХӀунда аьлча цуьнан хьокъехь хьадис деана и керстанал ду аьлла. Вайний царний юккъахь болу барт ламаз ду, ткъа милла валахь и дитинарг керстаналлин чу ваьжна, боху элчано. Вайх дуккха а бу зина дечуьнгара бехк боккхуш, къеркъа молчуьнгара бехк боккхуш, марха ца кхобучуьнгара бехк боккхуш, амма и ламаз ца дечуьнгара ца боккху и бехк. Цхьа адам нахаца лелаш ду аьлла девзина хилча, ишттанарг шайн гуламе веача реза хир бацара цунна нах, шайна юккъара лалла а магара цара и, делахь и ламаз деш воцург шайна юккъе веача хӀумма а ца хета-кх царна.